Mira las formas del agua y ahora sigue ahí el camino del sol y observa su luminosidad. Permite que esa luz penetre profundamente en tu interior y ahora cierra los ojos y solamente escucha el sonido del mar. También un sonido original de donde partimos hace tantos millones de años. Escucha ese ir y venir, esas mareas, y hace una respiración profunda, inhala y exhala. Y te vas abandonando, entregando al sonido, a la luminosidad que el sol abrió en tu interior, para que luz y sonido a través de la respiración te ayuden a recordar el origen, tu esencia, y desde esa serenidad, desde esa calma, puedas salir al día a día, a lo cotidiano. Solo respirar y sentir el movimiento de los líquidos, las mareas, y abandonar.